Oh iya. Kita sudah tiba di tempat. Oke teman-teman, kita sudah sampai ini. Aduh, jauh sekali, mantap. Atas jauh sekali sama Om Hardi. Oke teman-teman, lanjut sampai kita mau bikin tenda dulu. Dan itu Om kita lagi bikin mau tempat tuh berteduh teman-teman. Potong-potong kayu. Itu boleh ya? Boleh kecil-kecil. Nah, itu lah. Ini buat itu. Nah, itu pakai tahan. Ambil. Nah. Ikat itu. Terus ke bawah itu ikan. Kurang panjang mah. Hah? Wah, peda. Awet. Dan ini tempat camping kita udah jadi ya teman-teman. Ini saya udah bikin api. Om saya kita lagi cari bambu ya teman-teman. Oke teman-teman, lanjut ikutin terus sampai nanti selesai ya teman-teman. Dan ini kita masak airnya pakai bambu ya teman-teman, buat nanti minum teh atau kopi. Oke teman-teman, ikutin terus perjalanan saya dan om saya itu, Om Hardi. Dibikin tempat untuk tidurnya teman-teman. Duh, depan di hutan nih teman, petualangan ke hutan belantara. Inilah teman-teman. Rasa enak bambu. Nikmatnya. Ini kita ngeteh dulu teman-teman, pakai bambu tuh. Dari tadi mantap tehnya, pakai bambu ini seperti kayak gula merah ya rasanya ya. Iya. Aduh, soalnya sekali ini teman-teman. Kita bentar lagi belum makan, ini persiapan mau bikin makan bentar lagi. Apanya? Ayamnya. Boleh ya, buat berdua. Dua aja ya. Ya, mantap. Satu lagi. Potong kayu lagi. Loh. Masak ayam. Makan besar.
Inilah teman-teman kehidupan di hutan seperti ini, petualangan kita hari ini sama om kita ini, Om Hardi. Saya mau bikin sambelnya dulu ini teman-teman. Belum ada sambelnya buat persiapan makan, pakai ayam bakar ya teman-teman. Bikin sambelnya teman-teman, kita tumbuk dulu ini sambelnya supaya nanti kata ada makan, bisa makan enak. Ini teman-teman, bentar lagi ayamnya udah mau masak ya. Bah, om kita so lapar itu. Nah, minum dong. Ya. Teman-teman, kita makan dulu ini. So lapar sekali, sudah lapar. Selamat makan. Ini aja. Kita makan dulu ya teman-teman. Panas, kurang bergaram dah, pas. Sedap. Ya, siapan mau tidur. Aduh. Awas. Sabuk sini deh. Kamu kering ya? Ada basah. Basah ya? Asap. Asap ya?